Наха дегаза баьхаб чӀоагӀа, ашӀариташ яхаш бола нах. Цига массанахьа латт ашӀариты, джахӀмиты, ашӀариты, еретики, ашӀариты, могилопоклонники. Эггара хьалха вайна хьажа деза вай Ӏаламнах фу аьннад царех. Ӏаламнах малагӀа оценка яннай царна. Цар баь малагӀа болх ба, малагӀа вклад яь цар укх умматагахь, е бусалба дин доаржадаргахь, Ӏилмангахь, любой направлени вай хьаийцача. Тафсир оал, хьадис оал, фикъхӀ оал, Ӏакъидат оал. Дукха хьа мел йоагӀаш йола Ӏалимнах бий, ашӀариташ ба. Даже из тулба нах бий, уж Ӏалимнах, уж вай Ӏалимнах хьавоагӀа цар. Но цӀи яьккхац цар царна, ашӀариташ ба аьле, ала алац цар. Цхьайолча хана оал, но гӀалат баьннаб уж аьле, дӀадерзадаь хӀама леладу цар. ДжахӀмиташ ба алар царна, цар оалаш дар фуд, ашӀариташ Даьла куцаш отрицать ду. Ялх куц мара признавать дац цар. ЦӀена хоц вай. Любой саг нагахьа санна бакъда е дац ха воале, хӀана беза эггара зӀамига дола ашӀари Ӏакъидата долаш дола любой жей хьаийца эггара зӀамига дола. Хьал примерно эггара зӀамига я да-кх хьа. Масала, я да. ТӀотӀа хьажа ма веза, масса куц хьоахаду цо. Или, пример, я да жей, Аль-МаӀрифат. Ӏабдул-Карим ар-РифаӀийчун. Хьажа ма веза, нагахьа санна хьо ха воале, масса жей, масса куц хьоахадаьд цо. Уже эггара зӀамига да, просто жейнаш тӀа хьажа ма веза. Доккхий жейнаш вай дувца дувцац вообще. Бакъдар дийша саг вий, цо тахка деза бакъдар.